ha Paris, ano, mga kabombo, kay amo ini iton aton gibabantay niyan iton Paris Olympic 2024. Kay ada kita yana, mga kabombo, makakaupod iton aton Bombo News correspondent, Ma'am Maribeth Movilla Margallo. Good morning po. Kamusta iton aton ngada kabutangan? Hain kita yana, ano na iton update? Good morning, Bombo Chay. Yes po, ayan, ma'am. Good morning po. Kamusta? Ano iton aton update yana nga maihatag hiton aton mga nagkikita? Ano na iton aton kabutangan yana, ma'am? O sige, actually, kanina, before mag-start, harani la ako ha may final de Trocadero, Place Trocadero. Kaso close hiya. So, lumibot kami nga taluyo. So, heavily guarded man gud, damo an mga sundalo, mga pulis, ngan usa pa nag-iinuran. So, nag-try kami pagkadto hin usa nga area, harani han Musée du Louvre. Pero waray kami makasulod gihapon tungod han situation. Oo. Oh, ma'am, mauran pa la ngada yana. Oo, nauran pa. Oo, mauran man gud. Oo, amo nga nag-stay kami. Anay, nagbalhin kami nga taluyo ha Musée du Louvre. Naghunahuna kami makakasakob kami harani han Seine. Oo. Kaso nga lang, waray na kami magdiretso, oo. Pero may-ada kami mga pictures nga maisi-send. Oo. Ma'am, base iton aton na-observe, nakakadi kita ha likod. Nga am nakikit-an, so. Oo. So, an mga firework, every station, an ginaagian han mga delegates, may mga program sira nga ginapapakita. So, didto kami han may Musée du Louvre, haran iton bridge han Pont Neuf. So, nakadto kami. Then, it will proceed ngadto it sunod, which is Invalides siguro. Tapos, tikadto na ha Trocadero. So, diri man kami makaka-move, kay an mga tawo, kay mag-stay la in one area. Because it is 6 kilometers nga pag-aanuhan, pagpa-parade, oo. Dadalaganan han parade. Ngan diri man kami makaharani, kay actually, an ira surprise, gin-veil man kanina, an ira nga stage nakadambot ngan river. So, makuri makaharani ngadto han, oo, han area. Ma'am, kamusta naman po iton kadamo hiton tawo yana dida? Damo, damo man an kuan, han area. Pero mas damo an didto han Eiffel Tower. Didto harani ligid, may mga tawo didto. Pero outside, pero damo gihapon waray makasulod. Pero more on delegates an nakasakob, ngadto ha sakob han ligid han sa Seine. Are they still, ma'am, practicing hiton protocols when it comes hiton kanan COVID? Yes, may-ada gihapon. Oo. Pero may-ada an code is, kon ikaw in harani nga area, pwede ka makasulod. May-ada for visitors, may-ada for those who are working hito nga place. Oo. So, may control gihapon. So, every corner han street, may-ada mga nagko-control. So, diri kami makasakob. Kay an palibot han Eiffel Tower, enclosed talaga. Di kami makasakob ngadto ha, maka-get close ngadto han area. So, ma'am, when it comes hiton security, may-ada ba kita nai-report na ngada nga nagkarigumok tungod hin kadamo hin tawo, waray pa naman? Waray pa for the moment. Pero dan kakulop, tungod lang siguro han mga anti-Olympic, may-ada mga upat, lima nga nadakpan. In-hold anay hira. Yana, ma'am, nagpapadayon pa? Excuse me? Nagpapadayon pa yana, ma'am, iton dida hito nga event, dida hito nga lugar, damo pa iton mga tawo ha pagkayana? Oo, damo pa. Kay diri pa tapos, may-ada pa fireworks katapos. Oo. Hin-o kuno, ma'am, iton ginlalauman nga mabisita nga dako nga pagkatawo ngada yana? Yana, adi man mga different presidents. Oo. May mga artista gihapon, an artist, adi. So, an mga delegates from different countries, mga representatives, adi man gihapon. Ma'am, may na-meet na kita nga delegates from the Philippines? Actually, an mga Pilipino in diri gud adi ha Paris an ira games. Pero dida hit August 1, may pagbubuhaton nga misa didto ha Madeleine Church, wherein an mga delegates, mga athletes han Pilipino in magkikirigta didto ha church, ha August 1. An iba nga mga games, diri man adi ngatanan ha Paris, so an iba nakaad ha Metz, iba nga mga games nira. Siguro an adi ha Paris la an boating, an, oo, natasyon. Ma'am, ano nga sports iton aton, ano, gin-excited kita nga makit-an, ma-witness yana nga Paris Olympic? The different mga games? An imo inaabangan yana nga games hini nga Paris? Didi kay harani man it ak work, harani it ak work. Dida man didi beach volleyball. Adi may Eiffel Tower, mas closer ha akon. So, bangin most of the time, adto ak didto magkikita ha harani it Eiffel Tower, beach volleyball. Kay ha iba, masakay ka pa hin train, harayo, oo. Didi it may center of Paris, ha may Concorde, may-ada dida an kuan, an skateboard, BMX, an bike. On the other side naman, may-ada gihapon an swimming. Ma'am, na-mention nim kanina, medyo mauran kita yana. Ano iton weather forecast naton? Magpapadayon ba ini? Oo, on and off an rain niya, 40 to 70% an iya uran. Until nasiring an meteo didi, mga until 2 a.m. So the time now is kuan, alas 11 na didi it gab-i. So, an uran kuno mga tubtob niyan maagahon. Ma'am, bangin mag-ano pa kita ngada hiton aton mga ano, bangin gusto may-ada gi-shout out la anay hiton aton mga kapamilya nagkikita yana online, ma'am. Go ahead. So, shout out na akong pamilya dida Barangay Cavite West. Didto gihap ha Barangay Guidapunan. Akon mga family. And damo nga salamat, Ma'am Maribeth. Thank you so much for iton update. Ngani run niyan, no, makuha liwat kita hin update kun ano na iton mga kaganapan ngada. Ingat po kamo, ma'am. Medyo mauran-uran iton aton panahon. Keep safe po kamo ngada ha Paris.